Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan, Kinapudno ken Biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, intay basa ti Isaias, Kapitulo 50, versikulo 7. Ngamjak maan ano iti panang pabainda kanyak, tatultulungan nak ni Apo Dios. Pinapuskol ko tinupak, tapno makaibturak. Amok asa anak to amababain, agsipod ta si dag ti Diyos kanyak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, Kinapudno, Kenya. Pasensya kan Eloisa, sanda kan ama pabuludan iti kwarta. Makamu kamutan nga agurnong para iti pag-exam mo. Wananti. Amo mutan a krisis ita apanawon. Uray ado ti negosyo mi, ado mo ti babayadan mi. Nagtitinulungan da kan a pinagadal. Isa makamu kamutan itata nakagradwar kan. Wananti. Kat agyaman nakmanan kadagiti ado atulong yung kanya. Nene, apay ngay abinaggat mo mutan day tabag mo. Pumanaw kan? Agawid ako nanti. Ay, aguray ka. Agwalis ka pa'y. Kan punasan pa'y dagiti paladpad dito pwesto. Awan mo't ngamin di katulong ko abakat. Sige, auntie. Ay, sika ko mga minti alaak akatulong ko. Ngam ko namot adimon masango taag eksamin kan. Wananti, masapol nga ag-review akon. Ala, agtrabaho ka nga rod pa'y. Sana bale, tapag meriendaan ka inton madamdama. Eloisa, umay ka man dito. Apay, lolo. Apa yan, nagkataw ti papel dito lang isa. Ano ito nakawala? Madama ak nag-review, lolo. Tulamin dito. Ikatam, takito na papel dito. Yaman, nga ginap. Anya, lolo, nabartag kayon. Aginom kayo pala dito'y balay? Bitin nga rin sa ininom ka. Masurong lang. Mat katakita nga opisyal di barangay. Ipawal takitin ti aginom ba yung kantina? Ay na lolo, isardan niyo kung mga minan day tapanagin inom yo. Tanila kay kayon. Abay nga isardan ko nga. Dito nga rin tinagsak ka. May sardan ko na ito. Mataya ko na! Uy, Kati, kumusta ka? Long time no see, classmate. Kalpasan ang nakapasakit ti board exam. Naalak adago si tidakla kumpanya di Manila. Oh, imbag ka ba eh? Kat si kangay mat. Sigurado nga amo masyak tinagtap ito exam tayo. Wen, nabasak dayta. Congrats! Diyan ko nagbero ka di pagtrabaho ha. Nagiti kumpanyan tinagiin no na nga imawag kanya. Talaga? Iso nga ita, siya akong ti account executive di kumpanya mi. Wow! Bongga ka nga rod no kasta. Kasta talaga no swerte ti dumtang kan ka. Ay, mabisina ko na. Agorder taman lang. Istorya ta kami ni istorya. Nalipatan ta tinagordan. Mabit lang ha, tapaya-payak di waitress. Miss! Yes, sir. Anya ti order yo. Ha? Eloisa? Oh, si Kadayta, Eloisa? Wen, ay na, da kayo matgayam, Kathy, kan James. Anya trabaho dito'y? Waitress? Wen. Saan ka nakapasay di napalabas ng exam? Awan nagan na kadagiti nakapasa. Kasta ka di? Alao kung ti order yo. Ong tanda kami nga min no makichismis kami kadagiti customer. Unay mo't daytan, Eloisa.
Saan ka mo't gayam anak kapasa iti exam mo? Mabalin mat nga gegsamak manen, auntie. Wen, ngam sayang ti gastos mo. Inururnong mo pa isa dayjay ang nag-wait-waitress. Uwan, auntie. Sigurado nga awanan apulos ti maitad kan ni Lolom ama Martek. Agan ano sak, auntie. Aging ga makapasaak. Sumarden ka ngaminan nga ag-exam. Sayang lang ti kwarta. Umay kakit di kanyak, takasapulak ti maid. Saan, auntie? Agpursigiak, aging ga makapasaak. Ay, narigat, Eloisa. Kasapulam di tati ado a kwarta. Kat, anya nga ron itati aramidam. Agwaitress aklat ta, auntie. Manula ang matisweldom di tangay. Aglaklako ak pa iti makmakan, auntie. Anya? Agar aramidak iti pulburon kan longganisa. Iso ti ilaklako kadagiti gagayim ko. Ay, anya amutan. Nagadal ka pa'y matlang arod, no kastamot laang ti aramidam. Kababain! Biliba ka talaga kan ka, James. Dito'y manan kang hinaan na restaurant tinangitritam kanya. No problem, Kati. Sa bagay, ado ti kwartam. Gaminton maminsan, siyak tumo ti mangitreat kan ka. Si Kakit Dimat. Ay, Wan, friend mo ka din ni Eloisa di Facebook? Wen. Makakatawa nga rin kadagit ipopos na. Ay na, nakababain. Kasla, kaya't ko pa yun nga iyan, friend. Kinunampay. Aglaklako kit din iti homemade amakmakan. Awan samot niya ti pangalan na, ti kwartanan. Kasano katsan mata nakapasa? Among ngamin ni Eloisa. Medyo, mamumon. Nababatay yun, ha. Sa bagay. Kabit lang. Nag-message mo't kanya. Anyat ko na ngay. Hi, kuna naman. Kan. Ay, sos. Damdamagan naman na gordera kitila ko na. Ikamlata na iti kwarta. Tulong mo kan ko, ana. O sige, ipagkakit din agkikita tayo. Ikamot ha. Sige. Limuskon kan ko, ana. Ay na, agyaman nagtada kayo dito'y park. Dito'y da ka nga imit. Lakwan kayon kadagito'y lakok. Naduma-duma amakmakan dagito eh. Eloisa, saan na kami nalakwan? Saan kami amang mangan iti kakastaan niya? Kasta ka di. Awatom lang yung dito akwarta. Tulong ko kun ka. Ni, awatom mo dito 50 pesos. Nayun akon. Imbagla pa masahem. 20 pesos. Saan nakadumawat iti kwarta kada kayo? Lakwan kayo laang. Awatom kit din. Sige, imbag lang ay gatang mo iti kanam. Tani, nagkutong kan. Sige na, Eloisa. Awata mo. Sige ang arod. Agyaman kada kayo. Ay na, apok. Diyak matin makabangon. Ay, agkakapsota. Lolo, masapol nga ipan kayon iti ospital. Diyak kaya't lima ospital. Ibaga lang dagiti doktor na isardeng ko tiya ginom. Apay, saan nyo ka di ang maaramid dayta? Tinasaya at apok. Awagam lang ni Uncle Mo. Ibagam ang masakitak. Ibagam nga gawit. Ani, marik na ka. Kasla, ipan kon sa matan. Ay nalolo, saan kayo kumangag sa uiti kasta? Alakit din. Awagam maun. Takayat ko ang makasarita. Anya ka diti marikrik na yo, tatang. Anak ko, matayak saan. Di mong tumod nga minsar dengan tiya ginom iti arak. Imbaga kanyak ni Eloisa kanayon kay nga ginom. Ay, umasidag ka man ditaw eh. Dalday baga ka. Anya day taaya. Ni Eloisa, tinangay aywan kanyak dito'y balay.
So, ti para luto iti kanag. Di nakbinaybayan. Nga unay no nalay nga ginaom. Nagagat nga rod, dahil ka anak kak tatang. Sayang, tanasapa na ulila. Tulungan man lahangan ti kanakam. Saan pa yan nakapasa iti exam? Ibero kam iti trabaho na. Huwag tatang, ramidak dahil ta. Dahil talang tibilin ko kun ka, anak ko. No maramid mo, naragsaga ko na amatay. Di kay kadiag sa iti kasta. Ay na, di nagmalaptan ngagsawi di kasta. Agsipot na, marigregatan ako nga gangas. Hello, James. Apa nga mawag kay titang natirabi eh. Kati, ti parikot ko iti opisina mi. Ay na, normal dagita paspasamak, James. Nangruna ka dagiti office mates ama nagapal. Kati, money matters na ito eh. Anya? Nakadispal ko ang itidak kalagatan. Ha? Anya ang itaramidag. Apay, anya nga min tinaramid mo. Kasano anak kadispal ko kay ti kwarta. Ay na, makapadanag kamat. Awanan ni Lolo, Uncle. Naginanan ni tatang. Uray kasano. Naanos kanyak ni Lolo. Kanayon nak na ikan iti kwarta. Talaga kasta ti Biag ka anakan. Sakbayan na tayo ni tatang. Imbilin na kakanyak. Tulungan ka kano ang maka-exam. Kaya nagbirok iti trabaho. Kaya di ka madanagan ka anakan. Siya kunti manggastos iti panag-review. Wano pa nag-exam mo. Adumot dagiti amok akumpanya ang mabalit mo sarkan. Kaya iti panunutong pa'y langit ha. At makapasa ka iti exam. Wanang ka. Agyaman ako na eh. Tulungam gayam ni Eloisa nga ag-exam. Uwan manang. Tay sumatibilin day di tatang. Say-sayang blaang ti kwartam kenkwana. Panagkunak, santo matla ang makapasa day tata nakapoy ti ulo na. Sana gaputan nakapoy ti ulo na. Tulungan tayo kanila manang. Uray pa'y nakapoy no naanos met. Kaya't naman ti agbaligi ti Biag. Tadamot arapaap na. Ay, makamu ka. Ngamno siyak. Jack pulo sayangan ti kwarta ken oras ko kenkwana. Sayang ti kwarta. Oh, apa yung nakasilaw pa lang di salas? Tengay tirabiin. Agrib-review nga ron ni Eloisa. Ay, kumutong laang daytay ti kapupuyat na. Bayan nyo laka di. Manungay mo ti gastusam para iti panag-exam na. Numano di bayadan na, di iso ti gastusan. Makamu ka. Desisyon mo dayta. Kunakon kat. Waitress kalatta dito eh. Ano sa kunti kasto at trabaho. Namjay awan. Ay, wen gayam, kaano ti day off mo? Sabado. Apay? Intan to bisitaan ni James iji pagbaludan. Anya? Ni James anak kasirsirib at tao? Na ibalo? Di mo pigsaan. Mangagdagiti customer mo. Naklaatak lang amin iti imbagam. Diyak namin mamati. Agkita talaang ni provincial jail inton Sabado. Maamwam to ti amin ichay. O sige, agkita tanto. Jebos ko tinakasursurwak ng agdispal ko iti kwarta. Anya? Inkarina saan kami matiliwan. Nakalkal dagiti records. Jebos mo kumaati rumbang amay balod. Saan asika? Wanted itan. Rumbang laang ajebos mo ti malungsot dito'y pagbaludan. Kasano ka makaruwar diti pagbaludan ita? Mga lakay tinalaing nga abogado ang mangilaban iti kasong. Kati, Eloisa, Jack kaya diti pagbaludan. Si kamot ngamin.
Amom adakas, inaramid mo pailaan. Saan aga po tinaramid ti boss mo? Kat aramid ang matan. Leksyon na ito para kanyak. Isuada kayo. Saan ta katultuladan ha? Agaramid kayo itinasayahat. Saan alinuloko? Inton bigatan te exam mo, Eloisa. Makapasa ka nga ta. Ikarkararag ko ang makapasaak, auntie. Awan lat amukon. No sa anak ang makapasa, agtrabaho aklat ta. Saan pa'y matakan ni bosanan tilubong no sa anak ang makapasa? Napigsa mo ti kumpiyansam di tabagim ah. No sa anak ngagtalak iti kabailak, auntie. Saan mat ngagtalak dagiti sabali kanyak? O sige, good luck ka, Eloisa. Sapay la ko mga rod ta makapasakan. Hello, Cathy. Eloisa, congratulations! Apay, ay nadinakman ang awon akasta. Madama nga agugugasak iti pinggan. Ag-internet ka ngamin Kita ang tinagan mo kadagiti nakapasa. Anya, Nakapasa ka, friend! no kasta. Ay, nandyos ko. Agyaman ak. Agyaman ak apo. Ta nakapasaak matlangan. Maragpat tayo, ti kaya tayo aragpatan, babaami.